In a world that rushes, there is a place that waits for the sun, for the quiet, for a new day to begin. And in that waiting, there is a kind of magic found in the first light and the gentle rustle of leaves. Quiet promise that every sunrise is a new beginning. There's something magical about the quiet moments, when the whole world feels like it's just waking up with you. The air is so fresh and you can hear the world starting its song. Every day, there's a new little adventure waiting just beyond the door. It's a simple life, but it's filled with small perfect treasures. And sometimes, the most wonderful adventures are the ones that happen right at home. In a world that rushes, here, time stands still with the sunrise. Each morning, the world whispers its secrets, carried on the gentle breeze. And in that quiet breath, I find everything I need. The day awaits, simple and full of promise. Every corner of this home holds a memory, a story, a piece of my heart. But here, surrounded by nature's embrace, I'm home. In a world that rushes, I find my peace here, where the morning sun paints the hills. Each day begins with a gentle whisper, a promise carried on the morning breeze. I listen to the world waking up, the birds, the wind, the very earth itself. And with that gentle call, the day begins. A new story to be woven, every tool, every task, a part of the beautiful, simple rhythm of life. Here, in this quiet place, I am exactly where I need to be. What if the greatest adventure wasn't out there, but hidden within the pages of a book? A silent call, a forgotten dream, waiting to be remembered. With each step, the world outside fades and a new one begins to bloom. The boundary between reality and fantasy is just a touch away. What story will you choose to live today? Every morning, the same view, yet today, it feels different. A quiet whisper on the wind, calling me. A feeling I haven't felt in a long time. The need to just go, to find a quiet place of my own. Past the daily chores, beyond the familiar walls, lies a simple memory, a promise of a peaceful day by the water. Today, I think I'll answer that call. There are days when the world outside just whispers your name, calling you to a simpler kind of adventure, a quiet journey, just for me, a trusted companion, waiting for the call of the water. With this, I can find my piece of the world. Time to answer that whisper. There's a quiet magic in the morning, a gentle nudge to step outside and breathe. It waits for me, a simple promise of a day well spent. Its weight is familiar, a comfort in my hands. Every step is a part of the journey, a moment of calm before the water. The world feels quiet, and I am ready. There's a quiet magic in the morning, a gentle nudge to step outside and breathe. It waits for me, a simple promise of a day well spent. Its weight is familiar, a comfort in my hands. Every step is a part of the journey, a moment of calm before the water. The world feels quiet, and I am ready. Some days, the quietest moments call for the open water, a simple promise of a day well spent, waiting for the world to gently tug. There's a certain peace in the weight of a well-loved tool. Every step is a small journey, a quiet adventure just beginning. Just a few more things, and then, freedom. The world is waiting, and so am I. Setiap halaman, setiap lekuk, semuanya menemukan tempatnya dengan lembut. Dalam ketenangan, aku menemukan harmoni. Sebuah ritual sederhana untuk jiwa. Menutup dengan hati, menyimpan segala kehangatan di dalamnya. Satu simpul, satu janji, bahwa segalanya aman dan terlindungi. Bersama, kita siap menempuh perjalanan apapun yang menanti. Setiap barang ditempatkan dengan hati, mempersiapkan untuk petualangan kecil yang menanti. Menutup dengan lembut, menyatukan semua harapan untuk hari yang damai. Sebuah simpulan yang kokoh, melambangkan persiapan yang sempurna.
Setiap detail diperhatikan, menciptakan keseimbangan dalam ketenangan. Dan masih satu hal lagi yang perlu dibawa untuk melengkapi hari ini. Setiap langkah membawa saya lebih dekat pada kehangatan momen sederhana. Setiap hari dimulai dengan kebiasaan sederhana, sebuah cara untuk merawat setiap hal yang penting, menata dengan hati agar semuanya siap menemaniku sepanjang hari. Dan ada satu hal lagi yang belum selesai. Setiap langkah kecil membawa arti dalam keheningan pagi, karena kebahagiaan seringkali ditemukan dalam kebersihan dan keteraturan yang sederhana. Setiap hari dimulai dengan persiapan sederhana, mengatur semuanya dengan hati-hati. Setiap detail memiliki artinya, membawa harapan untuk hari yang baru. Dengan langkah tenang, aku menghadapi hari ini, siap untuk petualangan kecil di luar sana. Semua sudah siap. Saatnya untuk keluar dan menyapa pagi. Setiap hari dimulai dengan persiapan sederhana, menjaga agar semua barang tersusun, rapi dan aman, seperti menyiapkan hati untuk menatap hari yang baru. Setiap langkah kecil membawa arti, membimbing kita menuju hal-hal yang menanti. Dengan senyuman kecil, hari pun siap untuk dijalani. Di balik pintu, sebuah petualangan kecil menanti. Sinar matahari pagi memanggilku untuk berangkat. Setiap pagi adalah kesempatan baru untuk menemukan keindahan sederhana di sekitarmu. Di balik gerbang ini, ada dunia yang menanti untuk dijelajahi. Setiap pagi adalah kesempatan baru untuk sebuah petualangan kecil. Dengan senyum kecil dan hati yang ringan, aku memulai hariku, menuju tempat di mana air mengalir tenang dan cerita menyatu dengan alam. Di balik gerbang kayu ini, ada dunia yang menanti untuk dijelajahi setiap pagi. Satu langkah lagi, dan aku akan menyatu dengan heningnya pagi. Cahaya mentari membukakan petualangan baru, lembut dan penuh harapan. Dengan tali pancing di tangan dan harapan di hati, aku berangkat menuju danau yang menyimpan ribuan cerita dalam setiap percikan airnya. Dengan pancingku dan wajan diikat, aku melangkah keluar untuk mencari hidangan spesial hari ini. Setiap langkah kecil membawaku lebih dekat dengan ketenangan yang kulukan. Di tengah hutan yang menyapa, aku menemukan rumah kedua yang tenang dan damai. Di balik gerbang kayu ini, dunia yang tenang menanti. Sebuah hari baru untuk menemukan keindahan sederhana. Setiap fajar membawa harapan baru. Aku bisa merasakannya dalam hembusan angin dan suara burung yang menyambut. Di balik gerbang kayu ini, dunia pagi menanti dengan segarnya harapan baru. Setiap fajar adalah undangan untuk menemukan keindahan sederhana yang tersembunyi. Dengan pancing dan wajan di tangan, setiap langkah adalah bagian dari petualangan kecilku. Sampai jumpa nanti, rumahku. Semoga hari ini kita akan membawa pulang cerita baru. Dunia luas terbentang di depanku, dan aku siap untuk menjelajahinya. Dengan pancingku dan bakulku, aku melangkah. Setiap langkah di atas tanah ini terasa seperti berbisik dengan alam. Jalan ini kuhuruni setiap hari, namun pemandangannya selalu berbeda, selalu menenangkan jiwa. Yang aku tempuh sepi, namun hatiku dipenuhi dengan suara alam yang menenangkan. Hutan menyambut dengan pelukan sejuknya, cahaya rembulan menari-nari di atas daun yang segar. Disinilah aku menemukan surga kecilku, sebuah cahaya yang tersembunyi di tepi sungai. Sini, di tengah ketenangan, aku menemukan keindahan sederhana yang tak ternilai. Disinilah aku menemukan ketenangan, sebuah tempat di mana waktu seakan berhenti berjalan. Hari ini damai sekali,